Nyob zoo, kuj yog muaj ib tug no nws kuj comment tuaj tias kom tij laug qhia vib thi uas pauv npe fej no na yom. Hnub no ces tij laug yuav los qhia vib thi pauv npe fej rau nej na, yog hais tias cov ho paub lawm no los kuj thov zam txim thiab, ho cov yog tias tsis paub no los los peb kawm ua ke os. Qhov twg yus tsis paub ces yeej yuav tsum tau kawm ntawm lwm tus uas paub rau yus na. Thaum nej nkag los txog nram nab profile no lawm ces nej yuav tau mus rau ntawm qhov peb khij ntawm no. Nej nkag los txog no nej mus taus rau qhov hais tias kas tab khaj no na yom, kas tab khaj leb qhuas pes xu tua no na. Nej taus nkag mus rau no ces nws tau ib teg rau qhov tias kas tab khaj dua thiab. Thaum nws nkag los txog no ces nej taus rau qhov tias qhob mus xu tua no nyob ntawm no na. Ces thaum no nej nkag txog no nej taus ntawm nab profile no na yom, ces nws yuav los rau no na. Ces taus ib teg ntxiv thiab. Ces thaum no ces nws yuav muaj xwm tias thiab phub xwm phub xawb phub profile phub tau the no yom. Taus rau qhov tias xwm no na, ces nws nkag los txog li no ces nws no ces yog pauv koj lub npe fej os. Ho tij laug nyuam qhuav pauv tau ib as thiv tawm no ces nws yuav pauv tsis tau na. Paub mam li ib ob hlis peb hlis no nws yuav pauv tau ib lwm xwb os. Ho yog hais tias leej twg ho tsis tau paub no ces los ua tsav yam tij laug ua no na. Thaum ua tag no ces nej yuav thim los saib tom nab profile no yom, ces nej lub npe yuav pauv na. Tab sis mas tij laug pauv nyuam qhuav pauv no ces nws yuav tsis pom. Ho vib thi pauv npe fej ces nws kuj ua nqaij yam li no xwb na.